nkorokwa Nyamweya Marau. Inche nkunire ngende chituka magega. Bono kinde chituka magega, abaofisa bagotuturania tokutotie chibesa, na mobaganto banyore ase ki? Esimobegete. Intwe bweka twarire ki? Aiga nang'achire. Nabo aiga ee. Bono chibesa ere nkomoranga nching'aniya. Erinde nyore nainche nonye ntaenywe. Bono mogotiga toche mokonya gototebia nonya naa. Egetii eke giakoreretwe ebikone ne chisokoro, gekaremera emetwao ye chimingichi ya Nili mpaka ebirogo bi'abarabwo. Nao bire iga, omonto ogoyekorera egosori, mambo yake. Oyo obwate omochando oye ere bweka omonyene, takogenda ikaranse obisi gesieri atebe aria aro omwankurete bororo, gose arire ande gaki ng'a nsironi chinsige ekeria. Inki omochando okoretire ase abanto bonsi negetii getenenire? Iga aria aria nka emete eria yonsi buna moroche mpaka nonya eriuba riakwanire noyomo ogotoira. Ntorarameka totebe ng'a oboremo bwaito bwabutoirwe, titogokana tore getii. Igo togoteba getii gekore gento ki eke? Onye abanto bagotoboria ng'a Nyaribo oyo atotebetie egetii ng'ai giachiete, Gechiraika, bono rero otebire egetii, twanyorire abanto. Gati gati aa, Nyaribo nateba ng'a rigia oborimo bore ang'e aria tosukie esukuru. Omonto ogetagataga gwancha, tindi gokwana igoro. Ekero ataka gwancha, riria achire, naende abande bakamakorwa nyuma aiga ase tore, bagachia bagateba ng'a gose gwancha chibesa echio, nabwo aba bono batagete koba kinyume. Bono ekegwancha kiagacha, inche Joseph Atuya, nomenye omogwagwa, nainche nimbwate enyomba igaa, igo bono nainche ne community member ya Magwagwa. Egento nare goteba nkeri naki, amaendereo ekero achire goika toyaitabe, nagoretwe omogondo ikonda aria orenge egetinchio, lakini nabo bamboretie ng'a Onde nare ogopinga amaendereo ngateba yaya, ngaitaba togaitaba erinde togateba buna basi ntoche toba considered twaegwe emegondo aaria gochia Ikonge Boys. Igo nanche nabo maete ngoteba naki eserekari nengiya etageti kounereria onde. Igo nanche egento kiangokia ase abanto bonsi pi Abobisa bare aa, inkeri ng'a twancheranire ekegwanda ki'agachuma gwagwa, naende onye twancheranire ende boigo, mbatwente twensi twe onye naroro oyomo obo ogokwana agana kango oyo okoboria oboseneta, toe buranchi togende totebe nekegwanda estadium y'agacho. Otherwise mbuya mono, naende mbuya mono ase engencho nanche noyomo obo nagiaitabire 100%. Mbuya more. Etore iga iga korwa estadium. Naende ngagerete buna baria mostly babere bagochi koba affected iga aria, chibodi chia compensation chionsi nchire iga iga. And they have agreed, abanto abwo bebeke amo, batware one voice. Lakini tetoka notagete gocha gokwana with your own interest. Actually, egetii kerokio tiga gekore ki? Tiga gechiche. Intwe buna youths nkoenda tore nyonya nisiko go participate korora chi games buna chigwaka. We pay twamanya gokora ki? Twamanya gosoa egetii ime. Naende there's one of us okwana iga iga, gotanga bono iga what we are fighting for ase eduka yaye ere. Your names kere mwebangete buya chiduka nchire chigocha chiabekwa bosiko ye stadium. Ekere abanto bachire from other parts of the country bagocha nabo egotoka obaonere nyonya na amache gose kende ororo. So as in onye gogochi koba gwakunirwe aria naende ochi koba first prioritized gokora ki? Koegwa nyonya na egeusi ekio okore ki? Obeke agwo naende bado otoonerie ama amache. Naende egento kende ekero gia kabere gwasiri Esaburi abanto mbare gokwana koigwa na ebinto biabete chibesa gose epaara igakunwa omonto taakanwa. In fact esaburi mwateire na egetii eke egecha ekebwenerete gochaka as soon as possible. Gotanga bono egento mogotebia abanto aba baito babere affected. Bebange bache within this sooner mokore ki? Etoke na they have been paid eproject eye ekore ki? Egenderere very soon naende togokira iga nabo ase nkoimore edaraja nkobekwa ere korwa ng'umbu aria. Igo mogogo yaito ngenderete kona gokora ki? Kona gokina. Igo ekero ogocha gokwana aa tocha kobwata your own interest otagete go benefit aye bweka. Tiga to benefit ase obo ase. Inche tata arenge omoeria kanso agaetia etiiro eye, akaetima egetii eke estadium, egere richage enche baria aigorete toche go benefit, tari bo? Ninkane estadium? Abeli nonyigwete? Aye nomwana one tata. Naende egento ngogotoma gioka neke, bichake bori na ntari gokobisa. Gaki, estadium tiga yagachwe. Roroche enaetana na siko sana, montegererete? Chinguru chiane chionsi pi. Mheshimiwa, I have been a police officer, I have served for 37 good years. And it is good that I'm here today ngokwana good lucky korwa 1983 nkominyokie 84 nasoire kona gokora egento igaa moja mbili tatu nogo mbegete ogotuka bwane aria tari gwetwa binde tari bono ngokwana waziri aye maina. Eratoke ng'a nakunirwe, yo nagosorora aye omwana omwabo Matiangi, aye gaki ng'akane inche, onye gotoka naikire, ngwakane onde, I will not die, ninkwe ng'a narusigwe aria. Nyasae oyo onduseti chinsana ime let me tell you, takogera nkwe because of that, but my request neye. I have been a commander, I have been commanding men and women. Gaki, igo nagosaba Bwana Maina Waziri, aye omwana omwabo Matiang'i, gaki toakane. Tari ng'a mwagache momagocha gotoakana, inche ng'akane buna nachandegete amasasi akamocha, gaki. Mwagokeire amagenderero achire gocha rero? Bono inche igo nkorokwa Hassan Nyang'au. Igo nde omorwanereria bw'ekerogo ki'obo MCA ekero chigocha goika bono kura nchireka. Tari boigo? Bono omorai tobwate n'Abel, nere tokoa amasikani, erinde tosukumere ebinto ebi iga bibe. Ekero ring'ana eri riatangasetwe ng'a amaoni ngocha gocha are, na inche buna omorai nabo naborete ng'a tiga ng'iche, na inche ndue agantetere kane k'okorora kwane. Ritang'ani igo ntate goteba ng'a I fully support this project a hundred percent. Eria kabere mbatebie ng'a eke nekeumbu. Abagaaka baminto, abang'ina baminto, chichae chiabagoirie emegongo. Baibori baito mwakure ase ogotora chichae, ne chichae echio nchibwati bono besa. Egento kerache kebe, naki naende mwakora rero? Eh. Okay. Inko request waziri moche morigie ore ase morabeke omoisiamu inche nabo nkorwana omoremo boria bwane nserie kogenda ase nkogenda kogochia abanto ba magwagwa baria bare amagenderero. Intwe buna ebichana bia magwagwa baria bare ebichana etogoteba amang'ana aria ye study ere etogosupport omosike Amos Amos nare etete egetari aria egokumia igoro aria esire koera. Naende gakoreta estadium eye, naende komotebia kore abeke KMTC rende aria. Korende ring'ana erimo rioka oko request Waziri komoika ma request. Ekero estadium egocha goansa koagachwa 99.9 percent babe ebichana biamagwagwa abanto b'amagwagwa. Ntoigwanane nabanto baminto? Na onde okurirwe one way or the other nabo ekonyarekana. Ebinto bi'eserekari nabo bikogenda iga. Naigwa. Bwana Waziri naigwa mwanangu yane narera sana oteberia gaki ekero bagochia korigereria barore. Intwe ntotageti abaibori baito bagende bakumetie buna estadium eye yachete aa, igo rigochia gotigwa igo. Naende serikali tetaeti riogi, oise koorokia eserekari eriogi nkoyia ore. Serikali tetaeti igo, igo okorua request ng'aki nakurirwe, ekero nakurirwa inki ngochia gokorerwa? Kwegerera ring'oro eprocess nere ekogenda, lakini oanse goteba buna totagete twakanwe estadium ende ogocha nkwerete roro oyie. Intotagete banto baito bayie, etotagete babe compensated. Igo nasabire Nyasae abasesenie, intokwana amang'ana amaange, Waziri. Abanto abwo buna togokora iga, otange ogwakwana ring'ana erimo, twanse kobuchia sote togotenga, totebie buna estadium ekoba. Mbuya mono Nyasae abasesenie.